nekkini wagi ufiɣ-t c'est un actionnaire, asmi d-usiɣ. Ufiɣ-t-id daxel, yexdem 8 ans de l'ancienne direction. Ur walaɣ ara d acu yexdem. Ur walaɣ ara les titres-agi d-yewwi. Yessenfa-d les titres, ur walaɣ ara d acu yexdem. Nekkini yesɛa 700 millions les actions i terbeḥ la JSK. Wagi, asmi augmenté le capital, il a réservé des actions, ur s-tuɣen ara, umbeɛd à mon arrivée, on a réduit le capital. La personne-agi, nekkini ad d-iniɣ, ad xedmeɣ un défi. Un défi. Nekkini, personnellement, ad xedmeɣ l'augmentation du capital, ad xedmeɣ un défi. Ad d-yas ad ixelleṣ les dettes-nneɣ, wagad Ɛaziz Xiya, Nasib Ben Ɛebderreḥman, nekkini, ad augmenter, ad ixelleṣ les dettes, bien sûr, wigi, ad augmenter, ad yaɣ les actions, ad augmenter le capital, mreḥba yes. Mais dans 15 jours, dans 15 jours, ad d-iniɣ, arwaḥ-d, mreḥba yes-k, ar lbiru n terbaɛt la JSK, lḥedd ad ceggɛeɣ les convocations, augmentation du capital, mreḥba yes-k. Awi-d le chèque-agi-inek, augmente le capital, et paye-nous, kna nruḥ. Mreḥba yes-k, ad k-nečč. Acu la condition? Il va assumer le passif et l'actif. Normal, mačči ad d-yini, nekkini je crois à cette équipe. Qu'est-ce qu'il dit? Je crois à cette équipe, parce que netta yewwet-d di l'équipe-agi. Mačči ad d-yini quand il a échoué, mačči nekk i d-yewwin l'équipe-agi. C'est ça, les vérités, les vérités, ad nehder ṣṣeḥ. Ɛamayen i d nneṣ ad ttnaɣeɣ nekkini. Ɛamayen d nneṣ. Nekkini